Nisoenggipa sakantikon Hello TV channel-ona rimchaksotaia. Da·al salde Sombar sal ong·a, tarikde 25 March 2024 ong·a. Ia attamni bako na·simangna aditaming koborrangko ra·baha, uni gimin na·simang ia video-ko bon·e niangchina. Da·o joljol koborrangko niangna, skanggipao an·ching Assamni koborrangko niangchengna. Assam a·dokni Lakhimpur a·jani Naoboichani MLA Bharat Chandra Narah Congress Party-oni resign ka·aha inenba koboro parataha. Uni party-oni resign ka·aniara Lakhimpur Lok Sabha seat-oni Uday Shankar Hazarikako candidate ong·gen inenba parakatani salgnini ja·mano ong·ahachim. Congress Party-ni uni jikgipa Rani Narah, jean gitcham Union Minister-ba ong·ahachim, uko candidate seokgen inenba ua chanchiachim, indiba gipinkosa baseskahani gimin, seokskahani gimin uara Congress Party-oni resign ka·aha inenba koboro parataha. Minggipin Assamni kobor, Assam a·dokni Chief Minister Himanta Biswa Sarma, Robibar salni bako Guwahati songjinmani Ambariona ian Asom Gana Parishad, AGP party-ni ian headquarter-ona re·angaha aro uamangko grongeaha inenba koboro parataha. Koborni gitade ua AGP party-ni meeting-o bako ra·angaha, maina AGP party-ara ge·sa NDA baksa ally ong·gipa party ong·achim. Ia meeting-ko ka·aniara ian ong·na sienggipa Lok Sabha election-ni gimin chanchirumaniko dakna gita ong·achim. Uandake election-o AGP party ge·gni seat-rango susana gita am·enga, ian Barpeta aro Dhubri seat-rangna. Uandake BJP party-de ge·11 seat-rangna susana gita am·enga. Minggipin Assamni kobor. Guwahati songjinmao police home guard saksako dokana sakgni manderangko police-rang rim·aha inenba koboro parataha. Koborni gitade, re·anggipa Sonibar walni bako home guard police traffic duty ka·engachim Guwahati ian Panikhaiti minggipa sambao, unomiting uko sakgni manderang dokaha. Dosi dakgiparangara Sanjay Lama aro Tudu Boramang ong·a. Uamang sakgniko ia police Ashok Kalitara chu ringana rim·achim, ja·manode ukosa dokpingbae donangaha inenba koboro parataha. Iani gisepon police-rang uamangko sandienba rim·aha inenba parataha. Minggipin Tripura a·dokni kobor ong·enga. Robibar salni bako Tripura a·dokni ian Dumbur Lake jean Dhalai district-o donga, uano mikka balwa bilongen rakani a·sel sakbri na·tok rim·e cha·giparang siaha inenba koboro parataha. Sianggiparangko Haridas Das inenba minga, bilsi 46 ong·gipa aro saksagipa Jyotish Malik, bilsi 50 ong·gipa, saksagipara Pradip Das, bilsi 45 ong·gipa. Iamangni manggisikode man·pilaha, indiba saksa jeni bimingkon Sanjit Nandi inenba minga, bilsi 55 ong·gipa, uni manggisiko da·alonaba man·kuja, uko sandianiko dakenga inenba koboro parataha. Minggipin koborko niangskana. Nagaland a·dokni kobor ong·skaenga. December-ni 4 tarik 2021 bilsio je Nagaland a·dokni Otingo obosta ong·angahachim, uni ja·mano songni manderang Mon district-ni ian jilao army-rangni kosako protest ka·aniko dakangaha, jeon violent protest-ba ong·angahachim, uno saksa civilian mande guli nanga man·e sakna man·ahachim. Ua hospital-o siangaha inenba koboro parataha. Ua mandeko Langpho Konyak inenba minga. Uko ICU-o antignirangna donaha. Uandake March 23 tariko ia bilsio ua siangaha inenba parataha. Ua protest ka·miting somoio ja·ao guli nanga man·e saknaaniko man·ahachim. Mon jilao protest ka·miting somoiode saksni protester-rang saknako man·aha. Uandake saksade ua biapon sikapjolangahachim inenba koboro janapatjolaha. Minggipin koborko niangskana, ian Karnataka a·dokni kobor ong·enga. Bengaluru songjinmao bilongen china dilengmiting somoio nokdangge 23-rang Kaveri-ni chiko nangchongmotana jakkalgipa ong·gija ba nangchongmotana jakkalaigija ian ong·gija nanggijarangna jakkalae nosto ka·anina ua nokdang ge·prakprakkon ba nokdang ge·praknan 5000 dake fine-rangko gamchina gita ge·etaha aro indake uamang fine-rangko gamaha inenba koboro parataha. Uandake Bangalore Water Supply and Sewerage Board, BWSSB-rangni aganani gitade uamangara ua nokdangge 22-oniko 1.1 lakh-ni fine-rangko man·soaha. Uamangni kosako social media-ni through complaint-rangko man·soaha. Uandake complaint-ni gitade ringani chirangko uamangara gari su·srangna jakkalengachim aro pulrangna chi runa gita jakkalengachim. BWSSB-ni South Division-ni gita ian water waste ka·aniko jekon chi nosto ka·ani bidingode bilongen strict ong·achim inenba koboro janapatjolaha. Minggimin koborko niangskana Papua New Guinea a·songni kobor ong·enga. Robibar salni bako ua a·songo 6.9 magnitude-ni bangriani ong·angaha. Uni a·sel sakbonga manderang siangaha inenba parakataha aro andake gipinrang komibeba sak 1000 nokjamrang nosto ong·atako man·aha. Uandake bangriasan ong·aijachim chibana ong·anirangba ong·aha. Uni gisepon manderang chugipa biaprangona katangenba tambu ping·e dongtokna gita nangtokenga inenba koboro janapataha. Minggimin koborko niangskana ian Brazil a·songni kobor ong·enga. Papua New Guinea-o a·sel ong·a gitan Brazil a·songoba mikka jimbee waanirang ong·angaha, uni a·sel chibana ong·aha inenba koboro janapataha. Chibana ong·a bilakaha aro uni a·sel a·arangba ruronganirang ong·angaha, uni a·sel sak 25 manderang siangaha aro andake hajalni hajal manderang nokjamrangko wate katprangtokna gita nangaha inenba koboro parakataha. Ia attamni koborrangde iarangsan, nisoanina mitelbea.